Hola chicos, ¿cómo estáis? Lo prometido es deuda. Hoy no tengo un postre y hoy vamos a hacer unos deliciosos San Jacobos españoles. Hello guys, remember I keep my promises. Today we are not going to do desserts and we are going to make some delicious Spanish San Jacobos. Los San Jacobos son tradicionales en España y le gusta a todo el mundo, especialmente los niños como yo. La razón por esta receta es porque yo nací en España y me encanta la comida española. San Jacobos are delicious food and are traditional in Spain. And everyone likes them, especially kids like me. The reason for this recipe is because I am Spanish and I love Spanish food. Los ingredientes que vamos a necesitar para esta receta son: the ingredients we will use for this recipe are 2 lonchas de jamón o una larga, 2 slices of ham or a large one, harina, flour, 2 huevos, 2 eggs, una loncha de queso, 1 slice of cheese, pan rallado, breadcrumbs, y aceite para freír, and oil to fry. El primer paso es coger una loncha de jamón y poner una loncha de queso encima. The first step is to get a slice of ham and put the slice of cheese on top. Después vamos a doblar con la otra parte del jamón y lo vamos a poner así encima. Then we will get the other half of the ham and put it on top like this. El siguiente paso es coger el San Jacobo y ponerlo en la harina. The next step is to get the San Jacobo and put it in the flour. Debería quedar así. It should look like this. Después de poner harina sobre el San Jacobo, batiremos el huevo. After putting flour over the San Jacobo, we will beat the egg. Después pondremos el San Jacobo en el huevo. Then we will put the San Jacobo in the egg. Y mojarlo así. And wet it like this. Ahora viene mi parte favorita. Poner el pan rallado sobre el San Jacobo. Now comes my personal favorite part. We will put the San Jacobo over the breadcrumbs. Este sería el resultado antes de freírlos. This will be the result before we fry them. Ahora pondremos aceite en un sartén y esperar hasta que esté caliente. Now we will put oil on a frying pan and wait till it's hot. Cuando el aceite esté caliente, pondremos el San Jacobo. When the oil is hot, we will put the San Jacobo in the frying pan. Ten cuidado porque está muy caliente. Be careful because it is very hot. Cuando estén dorados, los vamos a voltear para que quede de esta forma. When they are golden brown, we will flip them over so they will look like this. Entonces esperaremos hasta que el aceite se absorba. So we will wait till the oil is absorbed. Y este sería el resultado del San Jacobo. El San Jacobo se puede acompañar con arroz, patatas fritas y una ensalada. And this will be the result of the San Jacobo. This can be served with rice, fries and salad. Muchas gracias chicos por ver este vídeo, espero que te haya gustado estos deliciosos San Jacobos. Por favor, si te gustó este vídeo, suscríbete a mi canal, dale un fuerte like y pon un comentario de tu receta favorita. Te espero en el próximo vídeo. Thank you guys so much for watching, I hope you like this recipe. If you like this, please subscribe, give this a big like and comment down below your favorite recipe. I hope to see you in the next video.